Manera ya ta conoci pa añas caba FADA ta traha riba dos topico hopi importante cu ta salud mental y tambe adiccion. E ultimo añanan aki nos focus ta hopi grandi riba loke ta salud mental. Esey tambe ta un di motibonan cu nos ta purba di crea diferente proyecto y eventonan pa loke ta e topico aki. Ultimamente nos a ripara cu tin un pregunta of hende echt kier sa con pa yuda nan mes ariba loke ta e tereno di salud mental. Anto p'esei mes den e siguiente dianan benidero nos ta bai tin un evento ku aki rato nos ta bai elaborá riba dje pa loke ta salud mental. Nos tin un problema hopi grandi di salud mental na Aruba, esaki ta e motibu tambe pakiko sigui krea mas mas awareness efo pa esaki i den e siguiente evento ku nos ta bai tin esaki ta bai yuda hopi hende pa loke ta purba di balansá i minimalisá nan enfermedatnan mental. Mi ta invitá tur hende pa forma parti di e evento aki. Ta bai ta algu hopi bunita, algu ku no ta pasa konstantemente, ku bo ta haya oportunidat pa hasi i forma parti di dje. Dus mi ta invitá henter el pueblo di Aruba pa forma parti di e siguiente proyekto ku nos ta bai tin di FADA huntu ku Paper Sisters. Dia 28 di juni nos lo tin un journaling workshop na Boulevard Events di 6 pa 9, unda abo lo por bin y nos ta papia un tiki over di journaling, con e por yuda bo cu bo salud mental. E ta un interactive workshop unda nos ta bay duna bo tips, ideanan, personal experiences di workshop cu journaling y bo ta bay haya bo journal tambe, bo pen, tur cos traha door di Paper Sisters pa fada. E dia aki nos lo cuminsa papia di mental health, con abo por usa journaling como un di e toolsnan pa e na bo beneficio di mental health. Anto, si, mi ta invita bo pa pasa e dia ei, dia 28 di juni. Bo por busca bo ticket na Paper Sisters na Caya Harmonia 1 of riba nos website papersistersclub.com.